Hello and welcome to the Torah Broadcasting System of Col- Please enter your password. Hello, from Amram Groiz of Nitra. Choose the topic of the shear that you are about to deliver. You have chosen to record into Nitra Rebbe Beit Shemesh. At the tone, please record a title for the shear and at the end press 5. At the end of the shear, you can press 99 to correct the title. מיטוואך פרשת בולוק אין ארץ ישראל, חיקת בולוק אין אמעריקע תשפ"ג. You are being transferred to standby till the start of the shear. When you're ready to start the shear, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. אייבערשטער העלפן דורכן אייבערשטן, דינען דעם אייבערשטן מיט מסירות נפש, זיך לאזן פירן פון אויבן. נאך א קלייניקייט אין פרשת קורח, מ'האט נעכטן גערעדט באריכות, אם לקחת אתה מלכות, לא היה לך לבער לאחיך כהונה. אז רשי קומט פארענטפערן, מצד אחד זעהט מען וביקשתם גם כהונה, די גאנצע נושא אז ער האט זיך געקריגט נאר נאר קעגן די כהונה. מצד שני זעהט מען מדוע תתנשאו בלשון רבים אז ער האט זיך געקריגט מיט משה רבינו אויכעט. אויף דעם פארענטפערט רשי, בעצם האט ער זיך אוודאי נישט געהאט די חוצפה צו קריגן צו משה רבינו, דאס איז געווען א דבר הפשוט ביי כלל ישראל אז ער איז דער גרעסטער מענטש וכו'. נאר קעגן אהרן הכהן. נאר די פשט איז ומדוע תתנשאו אז אם לקחת אתה מלכות לא היה לך לבער לאחיך כהונה. צוריק גיין צו נאך פארשידענע זאכן. אין די ענין פון מי מריבה ודברתם אל הסלע, וואס מען האט גערעדט די לשון המדרש זייער אינטערעסאנט, אויף וואס זאל מען רעדן צו די סלע? זאל זאגן לערן עפעס א פרק משניות כ'ווייס וואס, איז די לשון ודיברתם שטימט זייער גוט, מען האט גערעדט אסאך מאל אמירה איז א ספעציפישע זאך, ער זאגט א געוויסע זאך. דיבור איז נישט משנה וואס ער זאגט, ער רעדט, ער רעדט צו אים, דא איינער צו רעדן מיט אים, דא איינער צו רעדן, ס'איז נישט משנה וואס, לערן עפעס א פרק משניות, א פרק גמרא, וואס דו ווילסט. איינער האט מיר געפרעגט. כ'וועל קודם זאגן א זאך וואס איך זאג עס אלעמאל נאך, אין די ענין פון מי מריבה. אז וואס איז טאקע געווען די טעות פון משה רבינו מקלומפרשט פארוואס ער האט געשלאגן, ער האט דאך געוואוסט ודברתם אל הסלע. נאר משה רבינו האט געטראכט נאכדעם וואס ער האט געזען אז ס'גייט נישט, טאקע וועגן דעם ווייל ס'איז נישט געווען די ריכטיגע שטיין, האט ער געטראכט אז אפשר צו יעדן איינעם דארף מען רעדן זיין שפראך, די שפראך צו די סלע דאס דאס איז שלאגן, דאס איז די סארט רעדן וויאזוי מען רעדט צו א סלע, אזוי זאגט מען פעטש פארשטייט יעדער איינער, אויף דעם איז דא פארשידענע ווערטלעך וואס ס'גייט ארום. איין ווערטל וואס דער רבי סאטמאר רב איז געווען אין ארץ ישראל פאר די מלחמה, איז ער געווען מיט ר' משה בלוי, און מ'האט גענומען עפעס א אראבער ער זאל פירן מקומות הקדושים, אינמיטן זאגט מען ער זאל פארן דא, זאגט ער דא האט מען נישט אפגערעדט, דא האט מען יא אפגערעדט, און ער האט זיך געטענה'ט מיט אים, ער האט אים דאס, ער האט אים צוגעלייגט געלט. ביז אזוי ווי ער האט שוין מגזים געווען האט אים ר' משה אראפגעלאזט א פאטש, ימח שמם די אראבערס פון דעמאלטס זענען נאך געווען די ריכטיגע אראבערס, האט אראפגעלאזט א פאטש און שוין. און דער רבי האט זיך זייער געוואונדערט און פרעגט פאר ר' משה, איר זענט דאך א אינטעליגענטער מענטש, וואס איז דאס פעטש? זיי אים מסביר, ער נעמט אהין. זאגט, פרעגט ער, דער רבי קען אראביש? זאגט ער ניין, איך האב גערעדט אויף אראביש מיט אים. דאס איז פשט ודיברתם אל הסלע, ס'איז דא די שפראך וויאזוי מ'רעדט צו די סלע, האט משה רבינו געטראכט אז דאס מיינט מען אפשר ודיברתם. אזוי פארציילט מען נאך א ווערטל פון עפעס א כושי דא אין אמעריקע, וואס ער איז אריין אין באנק און ער האט געמאכט באלאגאנען, ער נעמט אהין, און וויפיל מ'האט אים פרובירט צו מסביר זיין צו די וואנט, האט מען אים געזאגט אז ער מוז רעדן מיט די מנהל, דער מנהל האט געזעסן אפאר מינוט און ער איז ארויס אלעס בסדר. פרעגט מען אים וואס איז? זאגט ער, ער האט מיר שיין מסביר געווען. האט מען געפרעגט דעם מנהל וואס האסטו אים מסביר געווען וואס קיינער האט אים נישט מצליח געווען צו מסביר זיין? זאגט ער, איך האב אים געגעבן אפאר גוטע פעטש. אין די יוצרות פון פרשת פרה האט מיר איינער געפרעגט שבת, שטייט א אינטערעסאנטע זאך, אז טאמער דער מענטש, מען קען שפריצן מיט די אזוב טויזענט מאל, אבער טאמער נעמט ער נישט ארויס דעם מעסער פון דעם, אז וואס איז די תכלית פון די אזוב הכנעה, זיך מכניע זיין, האט ער גארנישט אויפגעטון. אדער שטייט דארט אויכעט די ענין פון די וואסער, ונתן עליו מים חיים אל כלי, טאמער נעמט ער נישט ארויס דעם מעסער פון דעם, אז די עיקר איז זאגט ער שפכי כמים לבך נוכח פני השם, קען ער גיסן וואסער טויזענט מאל און שפריצן די אפר פרה, ס'איז גארנישט. דער לשון פון פייטן איז זייער שווער, בדרך הלכה איז זייער שווער צו זאגן אז ס'איז אזוי, ווייל ס'איז זיכער טאמער מ'האט געטון די טרוקענע הלכה האט מען מקיים געווען, און ס'איז זיכער אז ער איז געווארן ריין, איז זאת חוקת התורה, צו ער האט גענומען די מעסער צו נישט גענומען די מעסער, דער לשון פון פייטן איז זייער שווער. בפרט איז דא שווער האט מיר יענער געפרעגט אסאך א גרעסערע קשיא. דער מענטש וואס איז נעבעך געווען, וואס האט זיך מטמא געווען מיט טומאת מת, ער איז עפעס א גרעסערע שייגעץ פון א צווייטן? ער איז א גרעסערע בעל גאווה'ניק פון א צווייטן וואס ער דארף האבן די אזוב, צו ער דארף רעדן צום אייבערשטן? דאס איז זאת חוקת התורה. איז טאמער האט ער א בעיה פארוואס מהיכי תיתי האט ער א בעיה מער אין גאווה פון א צווייטן? דאס איז א גרויסע קשיא. אבער די פשט פון דעם איז, האב איך מסביר געווען, דער רבי סאטמאר רב ברענגט אויך אראפ אין על הגאולה, מען זאל נישט גיין צופיל צו קברים, אפילו צו קברי צדיקים, ווייל בדרך כלל ביי די קברי צדיקים איז דא נאך קברים. פאר דער רבי, דער רבי קרעטשמער רבי נאך צדיקים וואס האבן געוואלט האבן א אוהל אליין, ס'זאל נישט זיין נאך אנדערע. אז ס'איז דא אנדערע, איז לא ימלט ער מיט איין, און ווי דער גאנצע הסבר פון אור החיים הקדוש טאקע, אז ס'קומען די חיצונים זיי ווילן יונק זיין. דערפאר און דווקא אין בית הקברות איז נישט קיין געזונטע זאך צו גיין צופיל, ווייל ס'איז דא כל מיני חברה חברה וואס ס'טויג נישט. די טומאה איז דאך נישט מצד די מת אליין, מצד די חיצונים וואס זיי קומען דארט, וואס זיי קומען דווקא ביי קברי ישראל יונק זיין פון די קדושה וואס איז דא. כל זמן דער מענטש לעבט קענען זיי נישט צוקומען, ס'איז דא דער צלם אלוקים, ווייסט מען דאך די גאנצע ענין באריכות. ממילא איז דאס טאקע די פשט. נישט ווייל ער האט געזינדיגט מער פון א צווייטן, אבער די חיצונים וואס זיי קומען איז ווילן דאך דעם מענטש אראפווארפן דעם מענטש, זיי ווילן אים שלעכטס טון ברוחניות וגשמיות, זיי קענען אים נישט שלעכטס טון בגשמיות ווייל זיי טוען אים שלעכטס ברוחניות, ווי דער של"ה הקדוש זאגט ס'שטייט נישט וירעו לנו וירעו אותנו ויענונו, פאר זיי האבן אונז נישט שלעכטס געמאכט האבן זיי אונז נישט געקענט פייניגן, ממילא די יסוד וויאזוי די חיצונים ווארפן אראפ דעם מענטש, מען ווארפט אים אריין אין גאווה. אז ער איז א חברה מאן, ער קען זיך אליין א עצה געבן. אין די גאווה איז דא צוויי נקודות, איין נקודה איז דא אז ער האלט זיך מער פון א צווייטן, אנשטאט צו מקיים זיין והוי שפל רוח בפני כל האדם, האלט ער זיך מער פון יעדן. די היפך פון משה רבינו וואס איז געווען עניו מאוד מכל האדם, ער האט זיך געהאלטן דער ערגסטער פון יעדן. דאס איז די גאווה אז ער זעט יענעמ'ס חסרונות און די אייגענע מעלות, ער זעט זיך מער פון יעדן איינעם. זיינע מעלות קוקט ער מיט א מגדלת, און יענעמ'ס חסרונות קוקט ער אויך מיט א מגדלת. און על אף הכל איז נאך דא עבירה עבירה גוררת עבירה, א גרעסערע בעיה פון גאווה, אז ער מיינט שוין גאר אז ער דארף נישט אנקומען צום אייבערשטן אויך נישט. אפילו בעניני גשמיות וואס איז זיכער אז ס'איז נישטא קיין בחירה, מיינט ער אויך אז כוחי ועוצם ידי. און כל שכן בעניני רוחניות וואס ס'דאכט זיך אים אז ס'איז דא א בחירה, במידה מסוימת איז דאך דא א בחירה, אבער ס'איז דאך אויך נישט 100% אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, בפרט בדורות האחרונים וואס איז כמעט אינגאנצן נישטא קיין בחירה, דארף מען מער משתדל זיין אין די ענין פון תפילה, פון התבודדות וכו'. און ער מיינט אז ער קען זיך אליין א עצה געבן, רעדט ער נישט צום אייבערשטן. דאס איז די פשט פון דעם. דער מענטש וואס איז טמא געווארן בטומאת מת, איז דא א ערנסטע חשש אז ער איז אריינגעפאלן אין גאווה. דערפאר דארף מען נעמען די אזוב און אים בייגן אין צוויי זאכן, איז דא א אזוב ושנית תולעת, די צוויי סארטן עניוות, די עניוות צו די מענטשן, און ועל אף הכל די עניוות צו זיך בייגן לכל הפחות פארן אייבערשטן, און דאס גייט צוזאמען מיט קודשא בריך הוא אורייתא וישראל חד הוא. און ווייטער די ענין פון די וואסער איז ווייטער די זעלבע זאך, די ענין פון רעדן צום אייבערשטן, טאקע וואס דאס ברענגט ארויס די צווייטע ענין צו וויסן אז אליין קען ער זיך נישט קיין עצה געבן. און טאמער האט ער נישט ארויסגענומען די מעסער קען מען שפריצן די אפר הפרה טויזנט מאל אויף אים, קען לייגן וואסער און מיט די אזוב מיט די אלע זאכן ס'וועט נישט העלפן. אוודאי בדרך הלכה איז א גזירת הכתוב וואס האט געהאלפן ער מעג אריינגיין אין בית המקדש. אבער בתכלית וועט ער נישט אנקומען צו דעם תיקון וואס ער דארף אנקומען. מען דארף אריינווארפן אין די שריפת הפרה זאגט די תורה די אזוב מיט די שני תולעת מיט די עץ ארז איז פשטות רש"י לערנט א סימן שהגבוה שחטא ונתגאה איז דער תיקון אויף דעם איז ער דארף מאכן די אזוב ושני תולעת טאקע אזוי ווי מיר זאגן ביידע סארט עניוות אבער ס'קען זיין מענין לענין באותו ענין אויף א פארקערטע וועג אז מען דארף אריינווארפן אין די שריפת הפרה די גאווה דאס איז זיכער, ווייטער איז דא צוויי שלעכטע עניוות וואס מען דארף אויך פארברענען ס'זאל נישט בלייבן קיין זכר פון דעם, וואס די צוויי שלעכטע עניוות? איינס אז ס'פעלט אים ער האט די נחיתות, ס'פעלט אים אין ויגבה לבו בדרכי השם, ס'פעלט אים אין ויהס כנמר, ס'פעלט אים ואל יבוש מפני המלעיגים. דאס איז איין שלעכטע עניוות. ווייטער איז דא נאך נאך א שלעכטע עניוות וואס איז נישט גוט. וואס ער גלייבט נישט אין זיך, ער גלייבט נישט אין די מעלה פון א איד, אז א איד קען רעדן צום אייבערשטן, און יעדע מצוה וואס א איד טוט קערט זיך עולמות, און פארקערט אויכעט, ער גלייבט נישט אין זיך, אין די מעלה פון א איד, וואס יעדער איד, אפילו דער קל שבקלים דער ערגסטער איד, איז יעדער איד וואס ער טוט בין לטב ובין למוטב קערט זיך עולמות עליונים. זאגן אביסל מצוה צדיק ד' שללשכון עובדי עבודה זרה בארצינו לא תעשה נ"ז. ס'איז מענין לענין באותו ענין וואס מ'האט גערעדט נעכטן. הזהיר הקדוש ברוך הוא שלא להושיב עובדי עבודה זרה בארץ ישראל שמא ליישבו ארצך פן יחטיאו אותך וכו'. מ'טאר נישט ווען ס'איז יד ישראל תקיפה טאר מען נישט לאזן וואוינען עובדי עבודה זרה אין ארץ ישראל. די תורה רעדט אפיציעל פון די ז' עממין, אבער דער רמב"ם זאגט שוין אז ס'איז לאו דווקא אלע עובדי עבודה זרה. מען טאר נישט לאזן וואוינען אין ארץ ישראל נאר אזעלכע גוים אזוי ווי גר תושב, אזעלכע וואס זיי נעמען זיך אונטער צו מקיים זיין שבע מצוות בני נח. שורש המצוה, והטעם מבואר בתורה שלא נלמד ממעשיהם חס ושלום מפני שכתוב פן יחטיאו אותך וכו', זאגט דער חינוך, שטייט ארויס אין תורה דער טעם פן יחטיאו אותך וכו', ממילא ווי דער רמב"ם זאגט, אז מען וואוינט לעבן פרייע מענטשן, דער טבע פון א מענטש אז ער ווערט נאכגעשלעפט, דערפאר זאגט ער ווען אלע זענען פריי, זאגט דער רמב"ם דארף מען גיין וואוינען אין א מדבר. דערפאר זאגט די תורה וויבאלד ס'איז געקומען די צייט צו גיין אויף ארץ ישראל, טאר מען נישט לאזן די שקצים וואוינען דארט ווייל מ'וועט זיך לערנען פון זיי. איז דערפאר זאגט דער רמב"ם אז ס'איז היינו טעמא דז' עממין צו אנדערע גוים ס'איז נישט משנה, א גוי וואס היט נישט די שבע מצוות בני נח, איז לערנט מען זיך פון אים. וועגן דעם ענין האבן מיר גערעדט אז די זעלבע זאך איז כל המחלל שבת בפרהסיא דינו כעכו"ם ויין יין נסך, אז מען טאר נישט וואוינען לעבן פרייע מענטשן איז די זעלבע זאך. כי הם אשר ירבו אשמה ומשוקעים בעבודה זרה וכל הנוטע לשם קדמוניות לאחר יצא כל ברוך בשם כל אשר שונא שמא ישבו בארצך יעשו אתכם חטאים כמותם. מאמר המלך ויתערבו בגוים וילמדו ממעשיהם וילמדו מכם השבע הטוב ותקיא אתכם הארץ כאשר עשתה להם ונכפה על הזרע ליושע ענין עבודה זרה חמור מאוד. בקיום המצוה זאגט האט ער שוין געברענגט אויבן מחלוקת הפוסקים וואס דער רמב"ם לערנט אז ס'איז לאו דווקא ז' עממין ס'איז נוהג בכל עובדי עבודה זרה, און דער סמ"ג והראב"ד ועוד פוסקים לערנען אז ס'איז דווקא ז' עממין, אז ס'איז א גזירת הכתוב דווקא ז' עממין, ווייל זיי זענען באמת געווען טאקע ערגער פון אנדערע. אבער טאמער זיי הערן אויף צו דינען עבודה זרה, איז ווייזט אויס אפילו ז' עממין מותרין לשכון בארצינו, דאס הייסט גר תושב. איז לכאורה שווער צו זאגן, אבער א גר תושב לכאורה הייסט נאר אז ער דינט נישט אפילו בשיתוף אויך נישט. פארשידענע זאכן, כ'וועל נישט אריינגיין אין די גאנצע אריכות, כ'וויל אנקומען צו א נקודה יסודות'דיגע ענינים פון השקפה וואס מ'האט שוין גערעדט אמאל, ואין בית מדרש בלא חידוש. אין תהלים שטייט, די ערשטע קאפיטל, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך חטאים לא עמד, ובמושב לצים לא ישב, כי בתורת השם חפצו. די לשון הלך, עמד, ישב דארף מען פארשטיין. הלך בעצת רשעים איז די פשט זייער פשוט, ער זאל זיך נישט שואל עצה זיין מיט א רשע אפילו במילי דעלמא. בפרט די ענין פון פסיכאלאגיע, וואס אפילו מען מעג גיין צו א גוי'אישער דאקטער, צו א אפיקורס א דאקטער, אבער נישט קיין רופא נפשות, נישט קיין פסיכאלאג, וואס דאס איז ענינים פון השקפה און די מציאות ווייזט אויף אז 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 ס'איז השם ישמרינו ויצילנו. טאר מען זיך נישט שואל עצה זיין מיט דעם רשע אפילו במילי דעלמא. ונחזור לענינינו. ס'דא רשעים און ס'דא רשעים. ס'דא רשעים אזוי ווי די שמאלנים ימח שמם וזכרם אין ארץ ישראל אין די וועלט וואס זענען ממש עמלקים, זייער טומאה איז אזוי שטארק מען טאר אפילו נישט אריבער גיין לעבן זיי, אשר לא הלך, מען טאר אפילו נישט אריבער גיין לעבן זיי, א סעקונדע וואס ער שטייט לעבן אים איז ממש מסוכן. ווייטער איז דא קלענערע רשעים וואס אריבער גיין לעבן זיי איז נישט אזוי געפערליך, אבער זיך אפשטעלן לעבן זיי אפילו א סעקונדע דאס איז ווייטער מסוכן. ווייטער דא אזעלכע לצים וואס שטיין לעבן זיי א מינוט איז נישט געפערליך, אבער זיצן מיט זיי צוזאמען ובמושב לצים לא ישב דאס איז מסוכן. וואס איז די פשט? יש לצים ויש לצים, אוודאי פון די ריכטיגע לצים וואס חזל רעדן, נישט דאס מיינט מען, דאס איז דאס השם ישמרינו, דאס איז די ערגסטע פון אלעס. נאר מען מיינט אזעלכע לצים וואס ס'שטייט אין פרק אז מענטשן קענען זיין פרומע מענטשן פוסטעווען די צייט מיט דברים בטלים, פאליטיק און נייעס וכו', וואס איז נישט אפגעפרעגט אז מ'זאל אנקומען צו לשון הרע וכו', וואס זיי האבן אויך א געוויסע גדר פון לצים, וואס אויף זיי איז אויך געזאגט געווארן ובמושב לצים לא ישב. זאגן די מפרשים פון וואנט ווייסט מען אז די חברה איז במידה מסוימת הייסן זיי אויך לצים? ווייל מען זעט פון די אויספיר כי אם בתורת השם חפצו, א מענטש וואס ליגט נישט אין לערנען, ער ליגט אין שטותים והבלים, האט דאך במידה מסוימת א גדר פון א לץ. ממילא אבער אזעלכע סארט לצים איז נישט געפערליך אז מען שטייט לעבן זיי, אבער זיצן מיט זיי צוזאמען און פארברענגען איז אוודאי נישט גוט. אויף די ריכטיגע לצים איז געזאגט געווארן די ענין פון ובמושב לצים לא ישב בעל שם טוב, א פלאץ ווי ס'איז געזעסן אמאל לצים טאר מען אפילו נישט זיצן, און ס'איז דא דער יסוד פון בית הלוי אויך אין דעם ענין. פון והנני משחיתם את הארץ, אז די דריי טפחים פון די עומק המחרישה פון דור המבול, אבער על כל פנים נישט אויף די לצים שטייט ובמושב לצים, אבער דא אבער נישט, דאס איז א אנדערע ענין, אבער וואס מיר רעדן דא ובמושב לצים לא ישוב אין פשט, איר רעדט פון אפילו נישט די עכטע לצים, אבער די וואס די חזל רופן זיי אויכעט אן לצים לגבי דעם, לגבי דעם זאל נישט זיצן פארברענגען מיט זיי. דער ענין איז למשל שייך דריי סארט חברה, שמאלנים, ימנים, און פרומע אידן וואס זיי לעבן אין לצנות און דברים בטלים און פוסטעווען די צייט. אז מען רעדט פון א שמאלני, א מענטש וואס ער גלייבט נישט שלעכט אין שלשה עיקרים, טאר מען אפילו נישט אריבערגיין לעבן אים. ממש אז ס'איז דא א דרכא אחרינא דארף מען גיין פון א אנדערע וועג. ווייטער מען רעדט פון חטאים מיינט מען, קודם כל קען מען זאגן בדרך חטאים, אזוי ווי די חזל זאגן חטאים ולא חוטאים, א וועג וואס קען אנקומען צו עבירות דרכא אחרינא. אבער באמת בפשטות מיינט מען טאקע חטאים חוטאים, מיינט מען לאמיר זאגן פרייע מענטשן אבער נישט קיין שמאלנים, אזוי ווי ספרדישע רעכטע וואס זיי גלייבן, אבער ליידער אין מציאות האבן זיי פורק עול געווען, אין מציאות אפילו זיי ווייסן זיי זענען נישט בסדר, זיי ווייסן זיי זענען סוג ב', למעשה גייען זיי אפיציעל גייען זיי נישט בדרך התורה, אוודאי האבן זיי נישט די סכנה פון די ערשטע, און מען מעג אריבערגיין לעבן זיי, אבער זיך אפשטעלן לעבן זיי טאר מען אויך נישט, עדיין איז דאס מסוכן, מען ווערט נאכגעשלעפט. ווייטער איז דא פרומע מענטשן, נאר זיי ליגן נישט אין לערנען און זיי לעבן פון פוסטעווען די צייט, קען מען נישט זאגן אז מען טאר זיך נישט אפשטעלן נעבן זיי, אבער אוודאי זיצן און פארברענגען מיט זיי איז זיכער אז מען טאר נישט, ווייל צו לא ימלט זאל נישט אנקומען צו לשון הרע וכו'. וואס איז דאס משנה? די ענין פון מחלל שבת בפרהסיא דינו כעכו"ם ביין או יין נסך, היינט איז מען אביסל מיקל, אבער אוודאי שזאת התורה לא תהא מחולפת ולא תהא תורה אחרת, ענינים פון די רבנן טוישט זיך אויך נישט ביז משיח וועט קומען. די שאלה איז נאר באמת וואס הייסט מחלל שבת בפרהסיא? למעשה איז דא אזא גדר וואס איז נישט ממש גע'פסק'נט אז מומר לדבר אחד הוי כמומר לכל התורה כולה, למעשה פסק'נט מען עס נישט נאר ביי שבת, אבער למעשה קען עס זיין ביי אנדערע זאכן אויכעט ס'ווענדט זיך וואס. אז א מענטש איז מצהיר אויף סיי וועלכע מצוה אז אין די מצוה גלייבט ער נישט, איז לאו דווקא ביי שבת אלעמאל הייסט ער א גדר פון אפיקורס, וואס איז א גדר פון לא הלך בעצת רשעים אז מען טאר אפילו נישט אריבערגיין לעבן אים. אבער א מענטש וואס היט נישט באופן קבוע א געוויסע מצוה, אבער ער זאגט עס נישט ארויס אז ער גלייבט נישט אין דעם, איז דאס נישט אזוי געפערליך, ווייל ס'קען זיין אז די מצוה איז אים גאר שווער מ'איז אים דן לכף זכות. אבער טאמער ביי שבת אפילו ער זאגט עס נישט ארויס, די עצם זאך אז ער שעמט זיך נישט אריינצוקומען אין מאה שערים און צו פארן שבת, וואס שבת איז אזוי הארב ביי כלל ישראל, דאס מאכט אים שוין די ענין פון דינו כעכו"ם ביין או יין נסך. מצד חומר הענין פון שבת. וואס דאס איז דער זה לעומת זה פון עבודה זרה, דאס איז דער מקור הברכה, דאס איז דער שורש הקדושה. נאר וואס דען, היינטיגע צייטן איז מען מיקל אפילו אין דעם אויכעט, ווייל סוף סוף רעדט מען אמאל ווען דער שבת איז טאקע געווען גאר הייליג ביי כלל ישראל, ליידער היינט ווען רוב אידן קוקן אויס ווי זיי קוקן אויס, איז קען מען אין דעם אויכעט מיקל זיין לעת הצורך און דן זיין לכף זכות. בכל מקרה, דאס אז ער פארט שבת אין תל אביב קעגן פרייע מענטשן הייסט זיכער נישט בפרהסיא. נאר אפילו טאמער קומט אריין אין מאה שערים, אמאל איז דא א תינוק שנשבה וואס ווייסט פון זיין קאפ צו זאגן. אבער על כל פנים, אזוי ווי ער זאגט הרב משה שווארץ, אז א כלב איז אויך א תינוק שנשבה. ער נעבעך געבוירן ביי א כלב. אוודאי זאגט ער, ער איז א תינוק שנשבה אז ס'קומט זיך אים נישט קיין עונש. אבער למעשה איז ער א כלב און איך טאר נישט האבן קיין שייכות. ווייל די מציאות איז אז מ'לערנט זיך. אויב ס'שטייט אין פרקי אבות ביי רבי יוסי בן קיסמא, רצונך שתדור עמנו במקומנו, טא אפילו וועסט מיר געבן, וואס איז די פשט פון דעם? וואלטן זיי אים געזאגט רצונך שתלמד אותנו תורה, וואלט ער זיכער געווען מוכן אוועקצוגעבן די וועלט און יענע וועלט צו זיך אראפלאזן. אבער זיי זיי דארפן נאר א רבי, א דמות זאל וואוינען ביי זיי, אבער זיי באמת זענען זיי נישט מוכן צו מקבל זיין. דעמאלס איז דא די חשש פארקערט אז ער וועט מקבל זיין פון זיי. פן יחטיאו אותך לי. מיט דעם האב איך געוואלט זאגן, כ'האב געזען פון הרב גורן, כבודו במקומו מונח, אבער אבער די ענינים וואס איך זאג נאך איז ממש נישט גערעדט צו די זאך, אז ער האט געהאלטן פון די ענין פון אז אלע זאלן גיין אין צבא, פארקערט, אחדות, כאיש אחד בלב אחד, און אזוי וועט מען קענען משפיע זיין אויף די אנדערע, אבער ער פארשטייט נישט די ענין אז זיי קענען משפיע זיין אויף אונז אסאך מער ווי אונז ווי אונז זאלן משפיע זיין אויף זיי. ממילא דאס איז די ריכטיגע ענין וואס די פרומע אידן פרובירן זיך ארויסצודרייען פון צבא, ווייל צו זיצן מיט פרייע מענטשן, בפרט ווען רוב זענען פרייע מענטשן, ווי מען רעדט בפרט אזעלכע לינקע וואס זיי מאכן פון די שטותים א אידעלאגיע, איז די סכנה זייער שטארק. ואף אתה הקהה שיניו. אין שלום לרשעים אמר השם, אוודאי מ'טאר נישט האבן קיין שום שייכות, דערפאר דארפן זיך ערליכע אידן ארויסדרייען פון דעם. דאס אפילו לו יצוייר ס'וואלט אלעס געווען בקדושה, אבער די עצם זיך דרייען מיט שמאלנים, אפילו מיט רעכטע, מענטשן וואס זענען פריי באופן קבוע, מכל שכן מיט לינקע אזעלכע וואס מאכן א אידעלאגיע פון דעם. ווי רבינו יונה זאגט אז דער רשע אסור להתחבר לרשע אפילו לקרבו לתורה, דער פשט איז שמאלנים אזעלכע וואס מאכן פון שטותים אידעלאגיע, אפיקורסים האבן נישט קיין שום ערבות אויף זיי, מען דארף זיי אפילו נישט מקרב זיין, בדרך כלל האבן זיי אפילו נישט קיין שורש בקדושה, און טאמער מאכט זיך אמאל אז זיי האבן יא שורש בקדושה, עט שוין דער אייבערשטער טרעפן זיין וועג וויאזוי צו זיי מקרב זיין, אבער דאס האט נישט מיט אונז, ווייל די סכנה איז זייער שטארק. און דאס זעט מען ביי די ד' בנים ביים סדר נאכט אויכעט, דער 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 תם וואס ס'קומט וואס ער ווייסט אז ס'פעלט אים אפילו די יסודות האמונה, אבער ער קומט הערן, ער קומט פרעגן, דארף מען אים ענטפערן, ודע מה שתשיב. אדער די שאינו יודע לשאול אפילו ער קומט נישט, זאלסטו גיין צו אים. אבער דער רשע, ווייטער דער חכם וואס האט שוין די יסודות האמונה, נאר ער ווייסט נישט די הלכות, דארף מען זאגן די הלכות. אבער דער רשע והיה כי יאמרו, ער פרעגט נישט, ער זאגט. אל תען כסיל כי איוולתו, ער ווארט נישט אויף א תשובה, טשעפען, נאר טשעפען, שמור מרחק, מ'טאר נישט האבן קיין שום שייכות, אפילו לקרבו לתורה. איז אוודאי מ'טאר נישט זיין קיין חבר, מ'טאר נישט זיין קיין שכן, מ'טאר נישט וואוינען אין א געגנט וואו ס'וואוינען פרייע מענטשן. איז אוודאי דארפן זיך ערליכע אידן ארויסצודרייען פון גיין אין צבא, דארט וואו מ'געפינט זיך מיט פרייע און בפרט מיט שמאלנים, וואו די סכנה איז זייער גרויס. מיט דעם קען מען פארשטיין זאכן וואס מ'האט שוין גערעדט אין די פריערדיגע שיעורים. וואס כ'האב עס אנגעהויבן נעכטן אויך צו רעדן פון דעם, וואס מצד אחד שטייט, הלא משנאיך ה' אשנא ומתקוממיך אתקוטט, תכלית שנאה שנאתים לו ומולי. מ'דארף זיי פיינט האבן, און ס'איז נישט גענוג מ'דארף זיך קריגן מיט זיי, מ'דארף זיי פיינט האבן די גרעסטע מאס שנאה וואס איז שייך, לאוב מולי, ווי דער בריסקער רב זאגט, ס'איז מיינע פרייוועט שונאים, א פרייוועט שונא קען מען נישט גיין הערן אפילו אויף אינטערעסאנטקייט. מצד שני שטייט אין רמ"א ועל כל פנים לא יתקוטט עמהם, אפילו מיט דעם מען זאל זיך נישט קריגן מיט זיי, אפילו זאגט ער מען וואלט זיך ווען געמעגט קריגן און אפשר וואלט מען זיך געדארפט קריגן, אבער די פראבלעם איז כי יקנה בנפשו להיות עז אפילו שלא במקום עבודתו, נאכדעם וואס ער געוואוינט זיך צו חוצפה, יעצט מאכט ער טאקע די חוצפה ווי מען מעג צו מען דארף, אבער שפעטער וועט ער מאכן חוצפה אפילו ווי מען דארף נישט. דערפאר האט דער זעלבער תנא אין די משנה אין פרק וואס ער זאגט יהודה בן תימא והעסקן אמר, תוך כדי זאגט ער אבער עז פנים לגיהנם, זאלסט אכטונג געבן נישט צו זיין נישט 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 צו זיין א עז, ווייל שפעטער וועסטו זיין א מחוצף אפילו ווי מען דארף נישט. און ס'איז איינציגע מאל ווי דארט ער ענדיגט מיט א תפילה שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, ווייל ווען ס'איז חוצפה יסגא דעמאלטס איז א סימן מובהק, ליידער מ'זאל נישט וויסן אבער כי קרובה ישועתי לבוא וצדקתי להגלות. איז אוודאי פארהאנען אזעלכע וואס ביי זיי דארף מען זיך קריגן, מען רעדט די שמאלנים וכדומה, דארט דארף מען נישט זיין צו פרי מיט דעם ענין, פארקערט מען דארף זיך קריגן, ס'איז דא א ענין צו זיך קריגן מיט זיי ווי מער, אויב אויב ס'איז יד ישראל תקיף וואס איז נאר שייך, ווי ווייט שייך, ווי מער שמור מרחק און נישט האבן קיין שום שייכות און זיי טשעפען און זיך קריגן און מאכן פון זיי ליצנותא דעבודה זרה. אבער אוודאי ווען מען רעדט אזוי ווי פון רעכטע וואס זענען וואוילע מענטשן, זיי גלייבן, זיי ווייסן זיי זענען נישט גוט, זיי זענען טאקע נישט קיין מלעיג. ווער איז א מלעיג? א מלעיג איז דער וואס מאכט פון די שטותים א אידעלאגיע. וואס מיט זיי בעצם דארף מען זיך קריגן, אבער אפילו דארט דארף מען זיך אויך מונע זיין כדי כדי שפעטער אזוי מען זעט בחוש. איז דא דער ענין מיט דעם וויל איך ענדיגן. וואס איז דא, מ'האט נעכטן אנגעהויבן צו רעדן פון דעם, דער אוהב, איז דא דא צוויי זאכן. דא אמאל א א מ'זעט אז די די בהמה האט אויף זיך צופיל משא און מ'דארף העלפן אראפנעמען פון דעם עזוב תעזוב עמו, און שפעטער דארף מען העלפן ארויפצולייגן צוריק וויפיל די בהמה קען פארנעמען, און ס'איז דא איינער לפרוק און ס'איז דא איינער לטעון וואס איז פריערט, זאגן די חזל איז נארמאל איז ענדערשטער לפרוק, ווייל לפרוק איז חוץ וואס ער העלפט ארויס די מענטש, העלפט ער ארויס די בהמה אויך צער בעלי חיים, דערפאר איז דא וואס לערנען אז פון דא לערנט מען ארויס אז צער בעלי חיים דאורייתא. אבער זאגט די גמרא, טאמער דער לפרוק איז א אוהב און דער לטעון איז א שונא, אין דעם זאל ער זיך ענדערשטער מאכן דער שונא לטעון ואוהב לפרוק, פארוואס? ווייל. מיטן שונא איז מער דא א יצ איז ער מאכט מער א עבודה, מען רופט עס עבודה עצמית, ער מאכט זאכן לפום צערא אגרא וואס ער וויל דאך נישט העלפן דעם שונא, דארף ער מאכן דווקא להכפיל לסטרא אחרא, זיך גיין שלאגן מיטן יצר הרע און העלפן. נישט קוקן אויפן צער בעלי חיים נאר קוקן אויף זיך, וואס דווקא איז דא עקסטער ענין צו מאכן א זאך וואס מען וויל נישט, דווקא דער שונא דער וואס איך וויל נישט העלפן, אים גיי איך העלפן, אפילו דאס איז א קלענערע מצוה, ווייל דארט איז נישטא די בעיה פון צער בעלי חיים, זאל איך דאס טון, ווייל די ערשטע זאך חייך קודם דארף איך טראכטן אויף זיך און מאכן להכפיל לסטרא אחרא. דאס איז א באוויסטע גמרא. די קשיא שטעלט זיך, וואס הייסט דאס א שונא? כי תראה חמור שונאך, וואס הייסט א שונא? וויאזוי מעג זיין בכלל א שונא? וויאזוי מעג זיין א שונא? ס'טאר דאך נישט זיין א שונא. בפשטות וואלט מען בפשטות וואלט מען געקענט ענטפערן זייער א פשוט'ן תירוץ. ס'שטייט נישט אין תורה אז איך האב אים פיינט, כי תראה חמור שונאך, ער האט מיר פיינט. משום מה דאכט זיך אים אז כ'האב אים געטשעפעט, איך ווייס כ'האב נישט געטשעפעט, עס האט זיך אים. דערפאר דארף איך אים טאקע גיין העלפן צו ווייזן אז איך האב אים ליב, און מיט דעם כמים הפנים לפנים וועל איך אראפנעמען זיין שנאה. דאס איז זייער גוט. דאס וואלט מען געקענט ענטפערן זייער א פשוט'ן תירוץ. דער אמת איז אין גמרא כתובות איז נישט אזוי קלאר די ענין פון כמים הפנים לפנים, ס'קען זיין אז דאס איז נאר ביי דעם נמשל, ביי די משל איז דאס נישט, ס'איז נישט אזוי זיכער. מ'זעט אסאך מאל א מאן האט ליב זיין ווייב און זי האט אים פיינט, דער כמים הפנים לפנים אין די משל איז נישט אלעמאל ארבעט עס. אין דעם נמשל איז דאס זיכער, אין די משל איז דאס נישט, אין די משל איז דאס נישט אזוי זיכער, אבער על כל פנים ס'איז דא אזא מושג. בדרך כלל דארף עס ארבעטן. למעשה איז דא א וועג צו זאגן, אזוי ווי מיר שמועסן, אז כי תראה חמור שונאך רעדט מען טאקע נישט איינער וואס מען דארף פיינט האבן, איינער וואס ליידער צו ער האט מיר פיינט, צו אפילו כמים הפנים לפנים האב איך אים שוין פיינט צוריק אויכעט, אבער ס'נעמט זיך פון דעם ווייל ער האט מיר פיינט. נישט ווייל איך האב אים פיינט, מילא האב איך אים שוין פיינט צוריק, און דא דארף איך מאכן עבודה עצמית, מוותר זיין אויף די מצוה אויף די ענין פון צער בעלי חיים, כדי צו מאכן עבודה עצמית צו מרבה זיין שלום ואחווה בין איש בין איש לרעהו בין אדם לחבירו. דאס איז זייער גוט. אבער ס'איז יא דא וועגן אין די ראשונים וואס זיי לערנען אפילו ס'איז א שונא וואס איז א מצוה צו פיינט האבן, איך ווייס אז א פרייער מענטש וכדומה וואס איז א מצוה צו פיינט האבן, ועם כל זה אז ער שטייט נישט גוט דארף מען אים העלפן. דער אמת איז דאס האט א שורש אין תורה פון אברהם אבינו ווען ער האט זיך צוטיילט פון לוט, לוט איז אנגעקומען צו אזא מצב וואס דער אייבישטער האט מער נישט געוואלט רעדן צו אברהם אבינו פאר ער שיקט נישט אוועק לוט פון שטוב, און און אברהם אבינו זאגט אים הפרד נא מעלי איך וויל נישט האבן מיט דיר קיין שום שייכות. פון דעסטוועגן דאך זאגט ער אם השמאל ואימינה, אבער טאמער ס'וועט דיר נישט גיין גוט וועל איך דיר העלפן. נו, זעט מען דאך קלאר אין תורה אז אפילו א מענטש וואס מ'טאר נישט האבן קיין שום שייכות, אבער ער איז א איד און ס'גייט אים נישט גוט דארף איך אים העלפן. אל נא שאו מריבה ביני וביניך מ'טאר זיך נישט קריגן, כי אנשים אחים אנחנו אהבת ישראל, אבער הפרד נא מעלי קיין שייכות טאר מען נישט האבן, אבער ועדיין זאג איך דיר צו אז ס'זאל נישט זיין גוט וועל איך דיר העלפן. און פארקערט, אים דארף מען העלפן פאר א צווייטן, איז דא דער גאנצער תניא פרק ל"ב, אביסל שווער דארט צו זאגן, אבער דער מסתם וואס דער תניא מיינט צו זאגן, אז א שנוי פירוש'ניק איז ערגער, אבער א תינוק שנשבה, וואס ס'ווייסט נעבעך נישט פון זיין קאפ צו זאגן, אים דארף מען יא העלפן, ווייל ער איז גארנישט שולדיג. דאס מיינט ער צו זאגן. אבער דארט פירט אויך אויס דער תניא, די מינים ואפיקורסים אין להם חלק באלוקי ישראל, און זיי דארף מען נישט העלפן, זיי דארף מען גארנישט. זיי דארף זיך דאך דערווייטערן, אפילו ווען ס'גייט זיי נישט גוט דארף מען זיי אויך נישט העלפן. מורידין ולא מעלין, היינט פסק'נט מען נישט אזא הלכה, אבער אוודאי זיי זיי זיכער אז מ'דארף נישט העלפן. אויף זיי איז נישטא קיין וחי אחיך עמך, מ'דארף זיי נישט העלפן. און דאס איז די שמאלנים וואס מ'דארף זיי נישט העלפן. אויף זיי איז געזאגט געווארן אחטא לאם שנאך השם אתנה את קמיך את קוטט און אלע זאכן מ'דארף זיי נישט העלפן בכלל. אויף זיי איז זיכער נישט געזאגט געווארן דער שונא, נישט דאס איז דער שונא וואס מ'דארף העלפן. אויף וועלכע שונא דארף מען העלפן על הצד אז ס'דא א שונא אפילו במובן הרוחני און מ'זאל אים יא דארפן העלפן און נאך אפשר העלפן אפילו פאר א צווייטן. רעדט מען א שונא, אדער וואס ער איז טאקע גארנישט שולדיג, ער איז א תינוק שנשבה, ווייסט טאקע נישט פון זיין קאפ צו זאגן, אבער למעשה וויאזוי ער פירט זיך טאר איך טאקע נישט וואוינען מיט אים, אבער טאמער ס'גייט אים נישט גוט דארף איך אים העלפן און אפשר אפשר וועט מען אים אפשר וועט מען אים קענען מקרב זיין דורך דעם. אדער אזעלכע פרייע מענטשן, וואס אוודאי די פרייע מענטשן אפילו ער ווייסט אז ער איז נישט בסדר, די רעכטע, מיט די סארט מענטשן ער ווייסט ער איז נישט בסדר, אבער עדיין זיין זיין חבר זיין שכן טאר איך נישט זיין. אבער אוודאי אויף א אופן אז ס'גייט אים נישט גוט, בפרט אז ער איז א מאמין בשלושת העיקרים, איז זיכער אז איינער דארף אים העלפן. אזוי איז געווען לוט, לוט איז געווען א מאמין, ער נעבעך אריינגעפאלן אין שאול תחתית אבער געווען א מאמין, און מ'טאר טאקע נישט וואוינען מיט אים, אבער אויף אזויפיל אז ס'גייט אים נישט גוט דארף מען אים העלפן. ווייטער איז דא די וועג פון תוספות, וואס איז אויך געברענגט אין תניא, אז ס'איז דא א ענין, דאס איז תוספות אין פסחים, אז אפילו אפילו איינער וואס דארף טאקע פיינט האבן, אבער די זאך איז אז איך האב אים פיינט, כמים הפנים לפנים האט ער מיר צוריק פיינט, וחוזר חלילה איך האב אים צוריק פיינט, און די צווייטע שנאה איז שוין נישט לשם שמים, דאס איז די אמביציע, מען גייט אריין שפעטער אין חשבונות און פאליטיק, וואס דאס איז שוין נישט לשם שמים. דערפאר דארף מען אים העלפן, כל זמן די שנאה לשם שמים, וואלט מען אים טאקע נישט געדארפט העלפן, אבער אז ס'איז דא א חשד אז אפשר איז דאס נישט נטו לשם שמים, דארט דארף מען אים שוין העלפן. דעם האב איך געטייטשט. הלא משנאיך השם אשנא, ס'איז זייער פיין, ומקומך אתקוטט, אבער תכלית שנאה שנאתים, די צווייטע שנאה, ווייל לאויבים היו לי, ער האט מיר פיינט, מילא האב איך אים פיינט צוריק, און דא קען מען זיך שוין זיין נארן זיך אליין ער מיינט לשם שמים ס'איז נישט לשם שמים, דאס איז חקרני קל ודל לבבי נאר דער אייבערשטער ווייסט צו ער מיינט עס טאקע ערנסט צו נישט. דאס איז שוין על הצד איינער וואס מען דארף אים טאקע פיינט האבן און מען דארף אים נישט העלפן, אבער טאמער ס'איז נישט לשם שמים איז דאס שוין א פראבלעם. על כל פנים, לענינינו לאמיר מסכם זיין דער ענין. אזעלכע אזוי ווי שמאלנים טאר מען נישט העלפן אויך נישט. דארף מען זאגן שכוח אז היינטיגע צייטן פסק'ט מען נישט די הלכה פון מורידין ולמעלין, אבער מען טאר זיי נישט העלפן קיין שום שייכות. חוץ אז ס'קען זיין אז א תינוק שנשבה איז טאקע נישט שולדיג, איז אפילו מען טאר נישט האבן קיין שייכות מיט אים, אבער בצר לו מעג מען אים העלפן. אויב מען ווייסט זיכער אז ער איז גארנישט שולדיג. ווייטער איז דא אזוי ווי די רעכטע, וואס אוודאי מיט זיי טאר מען אויך נישט, טאר נישט זיין זייערע שכנים זייערע חברים, אבער זיי מעג מען פרובירן צו מחזיר בתשובה, צו מחזיר בתשובה זיין, ווער ס'קען ודע מה שתשיב, און אוודאי זיי זיכער אז מ'דארף העלפן. אבער סתם אזוי טאר מען אויך נישט זיין נישט זייערע שכנים און נישט זייערע חברים. ווייטער איז דא. פרומע אידן וואס מושב לצים לא ישוב זיי ליגן און פוסטעווען די צייט, אוודאי מעג מען זיין זייערע חברים זייערע שכנים, אבער זיך זעצן פארברענגען מיט זיי טאר מען נישט, ווייל עס איז לא ימלט מען זאל נישט אנקומען צו דיבורים אסורים. למעשה אויב מיר רעדן די ענין פון צבא, איז אוודאי מיר דארפן מעריך זיין אז ס'דא ווער ס'טוט עס, איך גיי נישט אריין די ענין צו מ'האט געדארפט מאכן א מדינה צו נישט, אוודאי געווען א פראבלעם, די פראבלעם פון דחיקת הקץ לאמיר זאגן איז נישט שייך ביי דעם, לאמיר זאגן די פראבלעם פון מרידה באומות איז אויך נישט שייך, ווייל מ'האט אונז, קודם כל ס'איז געווען א הסכמה פון די או"ם, און בפרט אז די אומות האבן אונז געלאזט ארויסגיין. די פראבלעם איז נאר געווען אריינצוקומען אין ארץ ישראל אן קיין רשות, שלא לעלות בחומה ביד חזקה, און בפרט די אלע התגרות באומות וואס די אצ"ל מיט די אלע חברה האבן געמאכט, וואס דאס איז לכאורה א ענין, האט מען עובר געווען לכאורה ווי דער רבי סאטמאר ברענגט אראפ אויף די שבועה חמורה שלא לעלות בחומה ביד חזקה. אבער דא רעדט מען פון היסטאריע וואס איז געווען דעמאלטס דאס האט נישט צוטון מיט היינט. נאכדעם אז דער אייבישטער האט צוגעפירט אין עוד מלבדו אז ס'איז דא א מדינה איז א סימן אז ס'דארף זיין, און ס'איז אוודאי וועגן פיקוח נפש אליין טאר מען עס נישט אויפגעבן. און מילא אז ס'איז דא, איז על פי תורה קען מען נישט זיין קיין מגלה פנים בתורה שלא כהלכה, זיכער אז ס'דארף זיין א צבא, און מ'דארף מעריך זיין די אידן וואס האבן כסדר מסירות נפש כפשוטו אויף וכיפר אדמתו עמו. אבער עדיין ערליכע אידן ווי אונז וואס כל הגדול מחבירו כל הגדול מחבירו יצרו גדול הימנו זענען זיך אוודאי מונע זיין פון גיין דארט נאכדעם אז ס'פעלט נישט קיין מענטשן דארט, און אונז פילן זיך נישט אזוי שטארק ווייל מ'ווערט א חבר א חבר מיט א שכן מיט פרייע מענטשן און בפרט מיט שמאלנים איז די סכנה זייער גרויס. און בכלל דער ענין פון צבא איז א ענין וואס אפילו אין דעמאקראטישע וועלט איז זייער נישט איינגעפירט היינטיגע צייטן צו צווינגען מענטשן צו גיין אין צבא, בפרט אז ס'איז דא גענוג מענטשן דארט, ס'איז דא ווער ס'מאכט די ארבעט, ווי מיר זאגן יעדער איינער האט זיך זיין תפקיד, מ'קען נישט ארויפצווינגען אויף מענטשן. זאל דער אייבערשטער העלפן יעדער איינער זאל פארשטיין ווי ער געהערט, דער אייבערשטער זאל אריינשטעלן לך לך, יעדער איינער האט זיך זיין וועג וואס ער דארף טון, יעדער איינער קומט אן ווי ער דארף אנקומען, מהשם מצעדי גבר כוננו, יעדער איד וואס איז נאר א מאמין בשלושת העיקרים קומט אן ווי ער דארף אנקומען, און ער איז משיג זיין חלק אין די תורה, זאל דער אייבערשטער העלפן יעדער איינער זאל אנקומען ווי ער דארף אנקומען, און יעדער איינער זאל אנקומען צו אלע תיקונים אויפן גוטן אופן, מען זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.